Halo guys, selamat siang, selamat Sore. Sore. Kali ini gua pengen coba nyanyi nih, guys. Iya dong. Nyanyi gua mah nyanyinya juga kagak ada judul. Judulnya juga judul belepetan, guys. Wow, hebat ya. Ya karena gua mah kan emang kata apa ya yang namanya ge asal goblok, asal ceplas-ceplos kayak begitu ceritanya. Oh, hebat ya. Lah, buset deh lu. Apa kira-kira nih gua mau nyanyi apa nih? Wah, tebak dulu ya. Oh, siapa sih yang baru mandi? Oh, Buset deh lu, bocah waya gini jam segini, buset deh lu, masih kucek-kucek mata bener-bener. Aduh, gua mau nyanyi nih, temenin lah di sini nih. Bentar, bentar, bentar. Nih, nyanyi gua mah nih keren nih. Nyanyi apa kira-kira ya? Gue bisa main gitar, gue pernah manggung, gue pernah main gitar listrik, pernah mainin efek, pernah main drum, bass, semuanya kayak gue pernah. Coba lu, Bang, mainin yang asik, Bang. Nah, nih gue punya lagu. Coba Dengerin lu ya. mainin yang asik. Ayo. Lanjut kagak ini? Lanjut. Lanjut. Acing keroeng ketimun banteng, kuda lari di aci ganteng. Langit biru terbang kocok, cap cip cup. Lagu andalan. Lagi. Lagi. Gas bis bus pisang rebus, duit 100 gunung meletus, patani ketiban papan, matinya jam 8 takut ada setan di tengah jalan yang keluyuran di malam-malam. Setan putih, setan merah, itu namanya setan, haha. Acing kowe ketimun banteng, kuda lari di atas ganteng, langit biru terbang kocok, cap cip cup. Abbas disbus pisang rebus, duit 100 gunung meletus, patani ketiban papan, matinya jam 8 takut ada setan di tengah jalan yang keluyuran di malam-malam. Setan putih, setan merah, itu namanya setan, haha. Tepuk tangan. Woi, oke, bakar rumah. Aduh, seperti itulah guys, salah satu yang namanya persembahan dari gua ya. Moga terhibur. Itulah salah satu yang namanya lagu pamungkas Ade Gagal Tenar. Jangan lupa. Udah lah. Ayo, naon? Jangan lupa pencet loncengnya aja dah. Gua kagak minta subscriber, oke? Ikutin terus, jangan sampai ketinggalan. Lagi. Keroeng ketimun banteng, kuda lari di atas genteng, langit biru terbang koncop, cap cip cop. Gas bis bus pisang rebus, duit 100 gunung meletus, patani ketiban papan, matinya jam 8 aku ada setan di tengah jalan yang keluyuran di malam-malam. Setan putih, setan merah, itu namanya setan, haha. Oke, terima kasih, semoga terhibur. Gue tutup aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hanya ini aja yang gue bisa, yang gue persembahkan buat sahabat YouTube Ade Gagal Tenar. Jangan lupa jempolnya, like-nya, komennya, pokoknya semuanya ada, dukung terus biar bisa yang namanya melar kayak karet. Dan ntar gue sambung lagi lagu yang kedua, yang ketiga, yang keempat, yang kelima. Pokoknya banyak banget lagu dari gue. Oke, gue cuma sekedar menghibur. Bagian jelek ge, belepetan ge, yang penting gua Bisa berkarya. Gua tutup aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, guys. Dadah.